Пӏы, пӏы, пӏу, пӏу, пӏо, пӏо, пӏа, пӏэ, пӏы, пӏи, пӏу, пӏо, апӏ, ыпӏ, ыпӏ, ипӏ, опӏ, упӏ, епӏ. Пӏэ, пӏэкӏор, пӏэтехъо, пӏастэ, пӏалъэ, лъапӏэ, чӏыпӏэ, еджапӏэ, шхапӏэ, хапӏэ, тхылъыпӏ, пӏырыпӏ, пӏуаблэ, пӏуакӏэ, пӏытӏын. Пшъэшъэ унэр. Пшъэшъэ унэр дахэу зэӏыхыгъ. Пӏэкӏорымрэ пхъуантэмрэ къогъум къотых. Пхъуантэм щыгъынхэр дэлъых. Пӏэкӏорыми джэхашъоми пӏоблэ пӏуакӏэхэр ателъых. Тхыпхъэ дахэхэр зытет пӏуаблэри дэпкъым пылъагъ. Дышъэ ӏуданэкӏэ зыхэдыкӏыгъэ шъхьэнтэ плъыжьитӏумрэ жьыфымрэ пӏэгум илъых. Цуакъэхэр пӏэкӏор чӏэгъым чӏэсых. Тиеджапӏ. Тиеджапӏэ къалэм ианахь чӏыпӏэ дахэм щыт. Еджапӏэр къатищэу зэтет. Апэрэ къатым шхапӏэр тет. Ащ дэгъоу щэпщэрыхьэх, ӏэшӏоу тыщагъашхэ. Еджэпӏэ щагум чъыг зэфэшъхьафхэр дэтых. Ахэмэ тӏысыпӏэ дахэхэр ачӏэт. Мафэ къэс а тӏысыпӏэмэ татесэу тхылъ гъэшӏэгъонмэ тяджэ. Пӏырыпӏ. Тимэз пӏырыпӏыр хиз. Бжыхьэм ащ игъо мэхъу. Пӏырыпӏыр куашэу къэкӏы. Тэ пӏырыпӏыхьэ мэзым тэкӏо зэпыт. Матэм изэу къэтэугъои. Пӏырыпӏыр тэ тшхынэу тикӏас. Синанэ шхын зэфэшъхьафхэр пӏырыпӏкӏэ егъэкӏэракӏэ. Жъогъо къопитф. Нэхэе Руслъан. Апэрэ къуапэр сян, ятӏонэрэ къуапэр сят, ящэнэрэ къуапэр сшыпхъу, яплӏэнэрэр сшы, ятфэнэрэр сэры. Тиунагъо исыр джары. Къэзыпчъырэ пчъэгъацӏ: Зы, тӏу, щы, плӏы, тфы, хы, блы, и, бгъу, пшӏы. Зэкӏэлъыкӏокӏэ пчъэгъацӏ: Апэрэ, ятӏонэрэ, ящэнэрэ, яплӏэнэрэ, ятфэнэрэ, яхэнэрэ, яблэнэрэ, яенэрэ, ябгъонэрэ, япшӏэнэрэ. Псым ӏусым ичӏыпӏэ ешӏэ. Уятэ ичӏыпӏэ гъэдахэ. Уянэ дахэу дэгущыӏ. Адыгэ хьакӏэр пытапӏэ ис. Адыгэм ищыгъу-пӏастэ ыӏэгу илъ. Шъыпкъэр дышъэм нахьи нахь лъапӏ. Зы чӏыпӏэ итэу зэкӏэмэ анэсы. Сыд ар? Псым хафэмэ, зэпкъырэзы, уашъом къефэхмэ, къутэрэп. Сыд ар? Пчъишъэ хэлъ нахь мышӏэми, дэхьапӏэу зы нахь иӏэп. Сыд ар?